Mano din irugi papagayam nga iba sa dito lagi pinapalabas ni pagayam tayo nga Eric iti Pagudpud, Ilocos Norte. Sagudahin nga rin ti surat papagayam kunan rito'y Dear Manong Nemi. Adda digiti natal na kaya naornus akasasad tibiyag manong. Madlaw ko na ito'y kaya napadasa kon. Adda mad digiti niribok. Kaya anya digiti anya ka na ito'y manong nemi tikay kaya tayo apilyan. Siyempre, amin tayo kaya kalikaguman tayo tinatal na kaya naornus naragsak apa ng biyag. Saan ka ni? Manong nimi nariribok ita ti panunot ko ken biyag ko. Nangruna manong nimi. Idi tata saan ko pa idi nasulmar dito nga problema. Ngam kasta talaga ti biyag. Saan na maliklikan ti problema. Ngam amin nga da problema uno amin na problema ket ada solusyon ken adda pakasulbaran na. Pacheck dito ket kasta mo ita nga tuyak tapno umay kumat iburay dito pakasaritaan iti biyag ajak tupulos malipatan anapno ka dagiti trials napno ka dagiti panubok napno ka dagiti resiris idirik nakin panunod nga ti pagkawodyanan naman na imi mamamidlang ti padang tarami ni Apo Diyos kat nasulbar ala solusyonan dagito nga problema kat kibinan nak tapno sublita iti napalabas. Leplepas mi anak sarita kini Heidi nga da iti Hawaii iti day tangabigat ti Sabado manong. Tinawagan nak iti cellphone ko. Impakaam na manunemi nga nangidor-tudor iti kwarta nga para kanyak. Nuwampay sa anak ba't ko do dahot kang kuhanap. Tadamat trabahok tanabayagan manunemi nga empleyado ak iti munisipyo. Inaalalo ko naman ang tiriknak manong. Uwan manong jak libakan. Babae iti mga alo ko itiriknak. Inalukoy naman yung tiriknak tapno umanugutak iti jaya na kanyak. Ti jaya na nga paanal ko ti kasar mi kini Aisa nga ingkasar ko. Tapno makapagkasar kami ket maalanak sa Hawaii. Manong nemi nagpintas nga opportunity sang kari. Nagpintas agundaway, nagpintas nga oportunidad. Saka mo noon niya talaga tinakita ni Heidi kanyak ta idi imay nagbakasyon idi December. Karedi nga napalabas nga December. Nagamamu kami iti may sa Christmas party, iti may sa barangay. Iti may sa barangay ti ilimi nga Pagudpud. Kat iso na mismo tinangibaga kanyak manong naimi. Hello, Eric. I like you. Wow, manong nami ada accent na nga Amerikana. Tahawayan na nga rod manong nami. Imbaga na mismo kanyak. I like you, Eric. Ha? I like you. Piling Hawaiana nga talaga. Ngam talaga mat nga Hawaiana. Kinunana manong nami kat adadan ng indinas nan tibagi na kanyak bayat nga dangdanggayam mi tinasamit nga sunata. When? Manong nami. Nairana ati madama nga piyesa manong nami kat Ladies Choice. Kat siyak. Imay nak inalup ni Heidi. May sakadig di balikbayan iti dayta nga Christmas party manong. Inauna ni Heidi ng iti siyak iti mga tawen manong. Ta 40 ti tawen ko idin ta iso na kit 45. Ngem ubing tilangana ngem ti tawen nga 45. Ken makita mga moderna tilangana. Tignay ken panagkawkawas na.
Nakabangbang Luiso naman. Namuha kini Heidi manong nemi at iti may isa nga kang runaan nga ranta na iso nga nagbakasyon ket mang sapsapo iti agbalin nga may kaduang asawa na. Taday di mo na ket indibursyo na iti rason nga abos ta naranggas sampay ang makaputot man. Dinamag ko ken kuano manong nemi no ape nga siyak tinapili na ket dinakpet pa amam mo ken nariribok ti biyak ko. Ket ipakas daawak manong nemi ket amamunak pa amamunak unay gaya men. Tasakbay kanu manong nemi nga masadag kanyak ket nagdamdama ken iti may papan kanyak manong. Kitamkad lang haya ti babae no maminsan ako nada no kursunada na ti lalaki ipamuspusan na ti amin. Damagan na at may papan ken kuana iti amin ken kuana. No maminsan manong naimikit kasla jackpot chen nga dumting kanyak dayto nga napintas nga oportunidad no napintas man kas pagarigan. Ngem Jack baka desisyon nariribok ti banungot ko. Jack amo no umanugot ak uno saan. Abos ta nariribok lang aruden tinagbaling nga biyag ko iti napalabas saan nga ta nga dadanto nga nariribok no manugutak iti kayat ni Heidi. Wano dahito kadingatan at talaga tinituding nga kasad ko tapno agtalnan ti biyag ko. Nasin nga ti pa nagpampanunod ko idi tapok kawanak ni Aida. Ti maikatlo nga babae iti biyag ko ken agdama idi akadandanak. Nakasagana ka nun ti pamigat mi. Kanidi tamangmangan kami dinamag na nuan niya manen tinagsalitaan mi kini Heidi. Taawan ti idibak awan ti liblibak ko ken kuha na may papan kini Heidi manong nemi. Amuna ti may panggip kini Heidi. Amuna ti jay ni Heidi kanya. Oh, ano man ang tinagsalitaan nyo? Kanadya nga Hawaiana. Just the same as usual. Ken, at ako yung patulod na kwarta. Oh, kwarta. Ayuda. Hanya balang arti ororayam, sweetheart. Alis tumtimangan, tangkag digusan, agrobot ka, tayong gaalain dyan patulod na kwarta. Door to door. Orayan dalata. Kati, hang karisiban, ni daron da. Nasiyat nga rin na kosta. Kadam-kadlaing sweetheart ay niya. Yung baglagi din tadagwapo nga kabay ko nga lalaki. Isu, dagi di babae, di bangtad kang kuana. Ket, maeraman da tao. Ngayon, anya nga talaga desisyon mo. Paanal mo ka di? Ti panagkasaryo, ti legal nga asawa. Tapno maala na ka ni Heidi Jehaway. Ha? Eric? Tsaka mo. Tsaka mo. Ang anahanang isuto pa datat pagsalitaan na. Tadadala nga mariribok ti panunod ko. Iso ang santa na pagsalitaan da ita, Aida. Uwan manong nemi at daan nagtilegal nga asawang iso ni Aisa ket ni Aida kapkabalay ko idi manong nemi sakbay nga nagamamu kami kini Heidi nga nangidjaya kanyak iti panakaanaw ti kalay sami kini Aisa tapno maalanak iti Hawaii ket may kasarnak ket maragsakan iso naman nemi di mamuan na nga daman ni pauit ni Heidi nga kwarta. Awan ti limit ko kini Aida manong nemi ti may papan kini Heidi. Wan manong imbaga na nga itid kunto ken kuana ti kwarta nga impawit ni Heidi tada kano nayon ti ornong mi. Sana manin imbaga nga awan ti karbangan na nga mangigawid kanyak no kas pagarikan ta mayatak idejay ni Heidi. Tasan kanungmat nga isu ti pudno nga asawa. Sigun metlaeng kini Aida manong nemi manmano kano ti kastoy nga gundaway. Nga addamang tawing kanyak tapno makapahanak iti Hawaii. Baka iso kano ni Heidi manong nemi ti makaipay kanyak iti kalkalikagumak nga ado nga anak. Taam mo na manong nemi
Dede imbaga kanyak ni Heidi manong. Asaan pa nga nagmenopause ni Heidi. Saan to kanong agsakit tinakam ni Aida no agsina kami numampaypat-patignak. Sana inya nga ho. Gajak to kanong liplipatan ti agpawit ididulyar para met keng kuhanan no agasawa kamtun kini Heidi. Ngam naman minsan manong nemi kat dayta ngayon nugot ni Aida kahit iso timay sa nga jak pakadesisyonan. Takas la jak patyen nga iso pa yan timay sa nga mangiturun kanyak tapno man nugotak iti jaya ni Heidi. Nariribok ti biyag ko para kanyak manong nemi. Jak pulos pagarupan nga dumteng di kastoy nga sitwasyon. Simple lahing idi tarapaap mi kini Aisa nga asawak. Timadaan iti bukod nga malay kan siyempre anak. Maadaan ti anak nga ore dua uno talulaeng. Taga Marcos, Ilocos Norte ni Aisa manunemi nagamamu kam idi tagbasbasak palayag ijay lawag. Sales lady sunay ti isang department store ket idi taaddan relasyon mi. Dandanay aggraduar idin manong. Kanidi makaraduar akon, nagtrabaho kadagos iti munisipyo mi. Inkasar ko ni Suna. Nangipatagdar kami iti balay mi manunemi nga ayan mi ita. Iti asidagmat lang ti family house mi. Kanidin manunemi iti nagkasar kami kini Aisa may salang ti kang runaan nga tarigagayak. Ti maadaan adagos ti anak. Iso nga. Anak adagos ti isakot mo kanyak, Lord. Kahit kung adagos ti maadan ti anak. Anong nemi nakairot dagiti arakop ko kina Aisa. Kahit kunakan ko ana. Lalaki ti kahit kung umunang anak. Iso nga ramidag ti amin tapno. Makaalak ang adagos, sweetheart. Kafirtil mo sang gani. Uwen, Eric. Kadam egtitalon ko ita. Ket no mangitukid ka itantimin sigurado nga makaalak nga dagos. Hiso nga lalaingem Eric. Ti makadakas manong nemi inaramid ko amin akalalaingan ti amin nga pabuspusan tapno masikugak ti asawak ngem dagsag gasat manong tamay sa nga baog ni Aisa. Manong nemi awanen di sa pulempay iti kinalailo. Nang rugi iti agasawa kamin kini Aisa manong nemi awan sarday mi nagkalikagom amadaan iti anak. Rut digiti arakop na bara digiti agek. Awanen ti sa pulempay digiti asog ken areng-eng manong. Awanen manong nemi di sa pulempay ni Aisa nga asawak iti kinalaing ko nga manglailo ken kuan. Oray lamang talo nga tumayog-tayog sakbay nga tumayog ka. Nga naulit-ulit dagiti I love you. Naulit-ulit manong tingkam panangnanam tiragsak. Naulit-ulit manong nemi. Iti ado nga panagtariga kay mi nga madaan ti anak. Ti makadakas kat ada diferensya ni Aisa manong. Dinakpulos maipaayan iti anak. Kaya di taliman nga tawen mi ngagdenden na isun ti voluntaryo nga pimanaw. Nga idi naman pang kukumasukunin. Awamat isun na ti balayda. Manong nemi. Siyempre, ibaga karigiti katugangan ti problema. Amumin ti problema yo, Eric. Kaya mo ka din ang aping saan nga pakpakita ti anak mi kang ka. A giveaway. Nag-give upad. Tatang, kahit ko mamakasalita isunan tatlong may lawlawag ko nga saamat na laing nga anak kat ti makaitad tim. Pragsak ti may isang pamilya. Ngayon no, talagang tinangkayat. Awan ti marami nga.
Nadadan nga naliday ti biyag ko manong nami di awanen ti asawak. Aking kay ti may nga aldaw dimteng dito'y balay ni Eileen. Ti first cousin ni Aisa. Imbilin ka no ni Aisa ken kuha na manong nami nga umay nakadkaduan. Tapno adta ka no mangiluto ken mangilaba kanyak ni nagbayaten. Diyak kumakayat idi manong. Ngam nagpilit. Kanimbaga na amis mo kanyak manong. Eric, saan nga kabuta? Imbilin kanyak tigasinsin ko nga umay kakadkaduan. Ngam kabuta, di pailaing nga dan nalimit apa na kahit kuken ka kayo. Agang-angaw ka. Sanak agang-angaw. Di mo ka di madlaw. Nga di umumay ka sa Jay Marcos. Idagnobyo ko'y palaing kani Kasin Isaac. Di ba? Kang kanayon nga da kami. Idagkuy-kuyog. Kanayon nga siya ni Chopper yun. Di mo ka ni madlaw. Di nga dan parag-crush ko ken ka. Inanugot ko da ita kani Kasin Isaac. Ang impagpakaasin naman nga saan ka nga gawin. So nga, da kayo tinagkasar. Katsak ti may honor na. Di mo? Aman, amok. Amom, indaw dawat ko idi nga. Saan kayo nga madaan ti anak. Kaya di mamuak nga da. Ada sakit ni Kasin. Kasta o ni tinagsak ko. Saan ko ni yung padpadlawa. Aging ka, mismong imay ni Kasinsin ko ka nagpagpakaasi nga umay kakadkaduel. Tapno, saan ka nga ba yung isa? Umayak, tapno agragsak ka. Kasta tikpan lang ipatig ni Aisa Kasinsin ko ken ka. Ore pa kasaktan na. Itid na ken ka. Ipalubos na. Gapot ipatpatig na ka. Kasla saan nga nakapapati saan ka di manong nemi? Kasla saan nakidi nga mamati? Nga ti first cousin ti asawak manong nemi kadi patpatignak amuday ta ni Aisa ti asawak ket imbaon na. Nagpagpakaasi kanupay ni Aisa nga please cousin paragsakam kumati asawak ipaayam kumati anak ti asawak. Manong nemi jak kumakayat idi nga awaten ni Eileen. Ngem imbaga na mismo kanyak ni patpategnak isukano ti kasukat ni Aisa nagpilit isukano ti mangted iti kalkali kagumak nga anak. Kasla jak patsin idi akastoy ti mapasamak. Manong nemi ket asin no kumangarod. Sino kumapay nga ron ti makapagked-ked. Ininto ta saan met nga griri ti asawak. Ta iso kanupay ti nangibilin iti kasinsin na. Nga da kami ti agden na kas agasawa. Tapno maipaayanak manunay mi ti anak akal kalikago. Uwan manong nemi dimteng ti may kadua nga babae ti biyag ko. Ti may kadua nga namnamak. Tapno maadaanak iti anak. Kaya di tagkanaig kami kini Eileen. Sabali manong nemi. Sabali. May gidjet iti kasinsin na nga ni Aisa. Sabali nga raman, sabali nga putahe, sabali nga luto. May gidjet ko kini Aisa manong nemi. Tano kasano ti imas iti ni Aisa nga asawak mas daim imas ni Eileen kakasinsin na. Iso nga nakairot dagiti arakop ko ken kuana. Ken nakabarbara dagiti agek ko. Nakabarbara dagiti bibig ko nga maidigos iti na dumo-duma paset ti bagin. Apanang namnama kayat ko ti anak Eileen. Ipaayanak ket aramidak met ti amin tapno maparagsak ka. Agragsak tangan to. Naging mas tigit ibig mo. Nagmayat nga. Titingat mo. Di barukong mo. Iti baba. Nakaimimas ka. Ipag.
Wen manong name siyempre agasog met ni Aileen. Asog nga adda na ibudi nga ayat ragsak kan ba naggusto. Nakaimimas kan nakalalay ka Eric. Kunak tupay gawin nga jak to ang babawi ti panakidan nakin ka. Siyak ti rombeng nga kadanam. Sikakin siyak nagdan nagabuta siyak ti makaitan kan kay ti anak. Siyak ti naglayang ka. Eric, dita. Nagmayak, Eric. Kat kalpasan tinnem nga bulan manunay kas taon na yan tiragsak ko idibaga ni Aileen nga aginawan. Nagbalina ka na dungo ken kuana nga impateg ko kasla iso ti pudno nga asawa. Nang runa idi ay pasngaynan ti lalaki nga anak mi. Junior nga dagos manong nemit impanagan ko. Eric Junior. Naragsak kami ididamo manong nemi. Ngem ininot nga nagbaliw ti ugali ni Aileen. No idi kat gagangay lang nga selos ti pagpakita na kanya. Ngem idi agangay kat nakaron di panagimon na. Orasan ko mga nasken nga pagimunan na ngem agimon. Anong nemi? Sus Maria aya. Ure gayam ikan maikanak ti anak do kastumat ti ugali na nga nakaimimon. Mga aramid ti ba nagapag-apaan mi man. Ididamo manong nemi kat kakaasyak lang agtep-tepel. Ngem gabot ako markarumeten ti kinaimon na ken kinatangsit na. Diya ko napupuutan nga natungpatumpak iso. Di makadakas manong nemi lumaban, bumales. Imbes ko mga kukot, ngagsangit latan, ngam lumaban, tumong pawet, kumaramot met. Nyapay nga ron. Nakarkaroon na tiniramid ko king kuana. Nga day nga banag manong nemi timal talawan nan. Ngayon talaw na siyempre ti anak mi. Naniyamot pen manong nemi. Kakaiso ng adan babae nga napututak. Selusa met. Lumaban. Di kapilitan nga dangrak. Ayapo. Tila masarsarakan kinon kunak. Kasladyak kabaylan nga awaten ti kastoy nga biyag kumanong nemi. Ada balay ko, ada trabaho, ada asawa, ngem sa dito tayan. Adan anak ko, ngem intalo met ti inana. Manong nemi lima atawan mi kini Aisa nga ingkasar ko ket limamet nga tawan mi kini Aileen sagbay nga pimanaw da iti anak mi. Kahit nasawan nga sangapulon nga tawen sipod ng asawa iti dua nga babae iti may sang anak. Ay manong nemi biyag ako nada. Aging ka manong nadimtengen ti may katlo nga babae iti biyag ko. Dimteng ti may katlong babae iti biyag ko nga ni Aida nga isu ita ti kadandan nag idimanong. Awan ti sapulag kang kuana tapat check ni patpatagnak iti likodan ti amin. Ken mariknak met nga nagbaling maten nga napatag kanyak. Ano mabalin manunemi ket jak kayat amapukaw ko isuna. Ano mabalin manunemi ket maipayak met kuma. Maipayan nak kumamet iti anak. Ngem limamet ten nga tawen ngagdandan na kami manong. Ngem di namet lay bagan nga aginawan isuna. Agpatpata kami met nga awan diferensya na. Awan diferensya manong tanakaputo takon. Sa itay lang napalabas nga Pasko manong nemi dimteng met ni Heidi. May isa nga hawayana nga mga alukoy kanyak nga ipatpatig na kano nga siyak tinapili na ngagbalin nga may kadua nga asawa na. Nga iso kano ti mangted iti kalkalikagumak nga anak manong. Dagiti naganak ken kakabsat ko ti muna idi nga nangipadamagak nga siyak ti kayat ti Heidi ngagbalin nga may kadua nga asawa na. Oo!
Ay, sus sapo ya. Ay nga pala tururaya, Merek. Mama? Ay, sus. Ay na. Tila ngamin kakapsot mo agpili. Amo nga di nga ti kamali, uno bidot, dagi di lalaki. No saan nga success, iti panag-asawa na. Agbidot da nga mang pili. Amo ko mga mama, nga ni ay sang asawak, nga inkasar ko at ada diferensya na. Eh, inamom ko mga dagos Apay nga di mo tilagi ko nga mismo, taurayim nga agsikog. Nga samon la ko mainkasar, idagsikog. Eh di awang kumati problema. Kita mga dumadit ang lalaki. Sa dalay kasar di babae, no talagang masigurado da nga agsikog. Ita, at damat may isang babae. Napututam. Nagirmet. Selusa. Ano sarbi na ano. At damanin sa bali. Ni Aida, kabalay mo ita. Man niya, 5 taon yon, di ka matlaga na akin. Hindi nataada ni Heidi, Hawaiana, nagkasaga na nga mang tawing kang ka. Ay na aya Eric, hamangan no iso da ito yun, tinituding nga panawen para kang ka, tapno agtalnan tibiyag mo. Ni Heidi, iso no kanti may kapat nga babae tibiyag mo. Nga ison ti katakta ko na yung mutitong palbiyak. Kadua yung nagbaling nga anak yun. Baka no, makaanak pa iso na ti duwawon, talo, sakbay kang menopause. Deta manong naimiti ko na ni mama. Ngam ko namat ni papa, nga saan nga sinsinan ti magastos iti panakaanal ti kasar. Ket no manugotak ka no, iti jayan ni Heidi, awan ti sabali ka no nga umuna nga asidgak, no saan nga tiing kasar ko ni Aisa. Ket no nugot ka no ni Aisa, edi sumaruno ka no nga asidgak, ket may isang abogado. Ngam ti saludsod, mantugot nga ta ni Aisa. Jakla mo manong nemi no manugot. What? Aging ka manong nemi nga nasingak manin nga nagpampanuno. Hindi tumaydan i-deliver tim patulod ni Heidi nga kwarta. Nakigtutak manong nemi sa Jack dam na mahin nakasjet kadakkel na. Oh my God! Ha! Aida! Apay? Ada ka ti problema? Iti may dur nga kwarta nga kapo kin Heidi? Jack pag-orupen, sweetheart. Apay? 100,000 pesos. Anya! 100,000 pesos tim tudor ni Heidi. Pirma amon, alae mo! Kasta unay nga rod tiragsak ken si daw ko manong name ita jak namnama akas jati kadakkel ti impawit ni Heidi 100,000 pesos. Nagdakkel ti mulagkat ni Aida manong name di makita na ti kwarta. Madamdama pa'y nagring ti cellphone ko. Ni Heidi tumawtawag. Hello, Eric. Hi, Heidi. Naawat mo ka din ti pawit ko. Abagbagiso na At abali dito na tayo nangidur-tudur Api ka siya katakil na, Heidi. Kaya tangasawan, dagiti na duma, idulin mo, tanayunan ta, para iti panakairugi, iti kastusan ta, iti annulment, iti kalay sayo kini Aisa nga asawa. Wala nga, bakas ta, masayang lang, bakas ang umanugot ni Aisa. Sweetheart, aramidem, alukuyib ni Aisa. Noon nas kami ikan di kwartana, kadaramidem. Kanuan yaman ti pagkurkurangan ti amin. Uray milyon ti magastos ko. Basta maanal ti kasaryo kat may kasar ka. Manong nemi kasladyak mamati nga dakas kini Heidi nga mangikalikagom nga maanal ti kasarmi ti asawa. Maasawa naglaing manong. Kat maalalakmet iti Hawaii. Nareta nga banag manong nemi. Ti mangriribuk kanya kidi. Idento ta ni Aida nga kangrunan nga magdagdag kanyak ngayon nagsapulin ni Aisa tapno alukuyek tirik na nga umanugot nga ti pa nakaanal ti kasarmi talalisto ka no ti amin
Nangalak nga ro di bakasyon ko manong nemi kad itay laeng napanalawas manong nemi nagtignayak. Napanak si Marong ka ri ili nga Marcos iti lugar da Aysa ken ni Aileen di agkasinsin nga na chicks ko ti asawak ken ti other woman ko a number 2. Ket ti ama ni Aysa manong nemi tinadanon ko. Oh, siya man ang barok. Uwen na ta. Tatang. Tata. Awan ti anjinan. Ay, bata talagang awan kayo ti asa anak ko. Magbanta na kasarungkar ka. Hindi ko Aysa, kahit ko makasalita, tata. Tatang, idi imayak idikit. Awan iso na. Una ta rinugyan na kang linipat, liniklikan. Tapno mangted iti kundaway kang ka. Tamong barok no talagang ipatpatig mo ti may sa nga tao. Set him free kung na dan sakit English. Hindi ka mo kadi pakasdaawan kung saan ti kinapatig mo iti anak mi. Inted na pa kang ka ti kasinsin na. Napututam ang kasya mo tinapasamak. Rinanggasan mo tatang. Saan ko rinanggasan ni Aileen no saan nga naimon? Sobra, selusa, nager. Alawan no kastaman. Nangarot ita. Damag mikit at kano hawaya ng mangi kasar ken ka iti kanito nga maanal ti kasaryo kini Aysa. Nagalisto gayam ti damag tata. Kumo na. Iso ngay may ka, tapno kasaritam di anak ko. Tapno paanalyo ti kasaryo. No da kayo kumakas pagarigan natang mayat kayo. Ay awan ti amok dahil sikat ang desisyon. Ngayon kahit ko nga bagakan nga Eric Barok. Nabayagan nga da hospital ti asawa. Anya? Ni Aysa? Nabayagan nga da hospital? When? Kanakaro ti sakit na. Sakit iti matres. Sakit. Matres. Nailumlum kami di utang, Eric. Awan ti mayat pa'y ngagpautang. Manong nemi. Tsak maawatan tiriknak. Iriday tangan amwak. Simkan nga dagos ti asik kini Aysa na asawak. My first love, my original, my legal wife. Nadagaya man nga nabayagan ngagsagsagaba. Tatang, apay nga italahin nga ipakamuyo kanya. Ngano sana kung nga imay dito saan ko kumapig nga namamuan. Tatang nasken nga makitak, makasalitak ni Aysa. Kahit kung makita isuna. Manong nemi today tanga namuak nagigtutak. Kat nagdardarasak manong nemi nga napan na iti ayan na. Manong nemi. Ngayon dito nga namuak kadagos ka kasla nagsubli ti dati nga asik kan panagayat ko ti asawa. Kad nagdardarasak ka napan sa Batak Hospital. Nakigtutak nga nakakita kini Aileen nga iso ti mangbantay ti matmaturog nga kasinsin na. Pati iso na manong nemi kat mas daw ken siguro kat kasla di mamati. Adum tengak. Adagagar ka na kini matana. Nangrona kaniyak tamalagib ko ni Junior. Nabayagan day dinaudi nga panakakitak iti anak ko. Sa nga pulo itan ti tawen na. Isutiin mo na nga dinamag ko no ayan na ni Junior. Sa dun ayan na. Kat nadamdamag to nga naman nemi. Kat madamdamag nanto ka nga dumteng suna kaduana ni lulang na. Manong nemi idikitaek ti asawak. Adun ti kimutungan na.
Kat mas daw, idi makariing, kat makita na. Eric? Eric? Sika ka di ngagpaiso? Inig ka man na tiimak manong naimig at nariknak. Tinabarang at nakulap na. Nga dahi nga bara manong naimig at kaslap. Magipaspasin mo dahag. Nga awampay di sa baling yung patig na. Manipo di dinayat nak aging kakarigitoy. Karigita ka kundaway. Nga santong nga gayat sa bali. Ni Aisa manong naming nga managpabusoy, tayong pabusoy na pa, iti kasinsin na. Ano iti marikrik nam? Ay, dito ko na ti doktor. Ada ka di kwartam? Kat numunot pa sapul mo. Idad ko. Eric, numunot magastos mo, aging nga maimbagang ka, kan mawalim mo ti rumo at hospital kat siyak ti magted. Manong nemi. Naslajak na pupuutan ng imbaga lagi ito'y kang kuwana at kwartak ko nak. At kwartak. Gabutanam na maik ti sang agasot aribo a pisos kayong patulod ni Heidi manong nemi. Ngayon ti pangalaak titad ko kadakwada. Agluluwa ti asawak manong nemi nga nakangig kadagita ng imbaga kat kasla siguro. Akas la siguro nga saan nga mamati. Nga luwa ni ragsak ti kay papanan di kita nga luwa. Kad na ibuyog akmet, nagluwa akmet. Mas dawak no apay. Anya ti kay papanan di kita nga luwa. Naging nga dimteng ni Junior manong. Daddy! Junior anak. Inarakop ko nga dagos manong naimig at adadan ti panagarubos di kiti luwak. Nga dyan ka mo nuragsak ko no anya at kaya paparin. Ngayon pa-check manong naming nga maragsak anak. Tada dito'y ti asawak, ada dito'y ti anak ko. Nga mariknak nga patpatig ko na yung unay ida. Nga nakasagana ka mangted, iti ani aman nakasapulan na. Manong nami ngayon syempre saan nga naliklikan. Ngayon bagak iti asawak ti rantak nga si dadangagmet ni Eileen imbagag ti amin-amin amay papan kini Heidi ken ti Jaina ken ti pa nakaanaw ti kasarmi ken ni Aisa ni Eileen manong name iti muna nga nagtimek ket kunana amumi daytan awan ti damag nga di mi amumay papagken ka ngem kas pagarikan ta mapasamak nga takay to ken ni Heidi. Di munto ko maliplipatan ni Junior no dakan siya di Hawaii nga alaem tumat isuna nga ni Junior tumit iti mga halakang kanyak kaya so mismo tinangibagay ti kasinsin na nga umanugot da ito'y nga paanalmi ti kasarmi basta saan ko kanumat naliplipatan ti imuna nga babae ti biyag ko nga siya kano ti mga gastos tinanay nga pagpanagpaimbag ti sakit na naging mukha di Eric, umanugot lakid din ni Aisa nga kasinsing ko no, lakid dita, kastoy, paagasam mo muna. Sikat ti makaam mo, iti pa nagpaagas na. Sikat ti makaam mo nga manggastos. Di gamin kasin, umanugot ka, di ba? Di ba ipatpatig mo unay-unay? Di ipatpatig ta? Managpabusoy ka. Pinabusoyan nak. Abi nga di mo pabusoyan ni Heidi. Kahit pagsayatan tayo amin, di ba? Uwen. Umanugotak. Umanugotak, Eric. Lumampay na sakit. Hindi pa hilangin pabusoy ka sa balisan ka di. Madang ka lang ti anak. Iso nga lang ta saan kaya nagpaot. Gabot ka sa tangarod nga ugali ti kasinsing ko. Ngam dito siguro tinito ding. Umanugotak. Maanal ti kasartak. Ngam sakbay ngagpirmahan. Kahit ko pa iti makaruwar dito ospital. Paagasan dak, takait ko pa iti agbiag. Manong na imi nakadakdak kala problema. Tinawagak nga dagos ni Heidi manong na imi kat imbagak ti kondisyon ni Aisa. Sige, why not? Kinunana, nugot ka, when?
paagasan ta ti asawam. Tapno awantot makunana. Tapno everybody happy. Diba? Manong na may kinasaritak na ti doktor kinibagak. Nga da kami idagastos ti maamin-amin na magastos. Tapno laeng makarecover. Tapno laeng maimbagan ti asawa. Almost more than 500,000 manong na may tinagastos kat nagapu amin kini Heidi. Manong na may arig na nagikatakon ti trabaho tabi ng tayak ti asawa. Kaslasana ka mamati manong na may nga jak kahit apanahon ti asawa. Aging kakastaon na interagsak mi hindi ibagan ti doktor nga mabalingkon nga erwar ti asawa. Gabata na imbaganan ti asawa. Nakakaramid tayo ti milagro nga mabayin kina Apo Diyos, Eric. Milagro ti amin. Nga mong kadino anya ti kang runahan nga nakaagas ti asawa. Anya doktor, ti panagayat mo keng kuhana. Ken ti panagayat na ken ka. Iso nga sambon nga pamanawan. Kasanong doktor ti saritaan nyo kini Heidi? No panawam ni Aisa baka agdi karmanin ti sakit na. Manong nemi kastaon na yung tiriri ni Heidi idi bagak nga jakun kayat pay iti pan nakaanal ti kasarmi. Anya? Sinitek na kerek. Inanlilaw nak. Isublim na ginagastos ko. Isublim! Sige, isublim. Ngayon ininutak. Saan mo kumaganaton? Ininutan mo. Ada pa yung digidugundaway nga kayat manong name ni Heidi tagsak lang ng anya kong mga kaso. Ada ka di ko saruatan, tapno, ibagana nga inalilaw ko isuna. Abang mat ti kasuratan. Nga apaman nga maimbagan ni Aisa ket ikasar ono maanal ti kasarmi berbermet laing ti ano. Manong nemi kayat nangasawen nga nagsublin ti dating panagayat ko ti asawa. Tinagpintasan na manong nemi pinaadap ni Eileen ni Junior kada kami. Inadap mi ni Junior manong nemi ket na inagan na ti inana ket ni Aisa. Ti ama na kat siya siyempre. Awanin ti problema pa tayo ni Aisa manong nemi agsipod da adan anak mi nga ni Junior. Kaso papak tinulungan mi ni Eileen nga nag-abroad iti Hong Kong manong. Nga nadamat laing ang tibukod nga pamilya ta nag-asawa ni Sona kanadamatan na may sa nga anak da. Adan iti college manong nemi ni Junior. Hindi ito taawanin ti damag mi kini Heidi. Malaksid ka di dinaudi nga damag mi. Nga dan sa bali nga asawa na. Kalbasan nga pinaay ko isuna. Dito kami pagudpod nga gindig. Manong name ito tultuloy ko tinagtrabaho. Hindi ito tinay Isaac at adaban bantayan nga mini grocery manong name. Agkas kasayramat ni Junior dito syudad Tilawag. Hindi ta face to face manin ti klase. Palubos ti apo manong. Agraduar ton iti umay nga panagraduar ti anak mi nga ni Junior iti kurso ng engineering. Nakami matlayang manong na iti first love ko ti original ko. Kat makunak nga ni maligyan ti amin kalpasan ti adu nga panakasuot kalpasan ti adu nga bimalait nga nangisuot no kasano iti kinapudno ti panagayat ti tunggal may sakada kami. Asmas dawak salsaludarak tinaing papusuan na kasinsin-aw nga panagpuspuso ti asawa. Dito nga ron ti pagkasalita manong name iti biyag kanayat at jak tupulos malipatan kadagyaman naglaon iti anos mo nang ibasa kat sabay ko ma tandamat na ibating nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadigitipada kadibungag ken nagbuya. More power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo Eric iti pagudpud Ilocos Norte. Congratulations Eric. Kadito'y love story. Nga dayay binaybayam. Nga managpabusoy nga asawam ket dakay matlang nga doa. Numampay addamat may nga tao nga inalilaw yo. Ngem husto ka. Hamumat ngayon papilit. Wano pinilit ngayon kan na kayo ti kwarta. Diba? Bilib ka talaga ti ay nayato yo. Kaya kunadan nga
nilaing patay di mabalin na mawagsina ka na kayo. Tumatan di pagkayam ni Manong Yuan Nemi Ruiz, mangibat-batin din mag-awas ka na kaya mga sama na, babayin na po.